Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Limbo i jest to ostatni odcinek i dzisiaj w końcu zakończymy naszą przygodę z tą grą. Tak więc jedziemy. Skok. Puszczamy. Chyba nie tak. Załączyć. O, a to się zaczyna przesuwać. A nie, tak? Czy nie? O, jest. Przeszedłem. Tu trzeba przesunąć to, tak żeby się zakleszczyły te zębatki. I cały świat zaczyna się obracać. Ten odcinek będzie znacznie bardziej kulturalniejszy. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mam taką nadzieję. No ale cóż. Poprzednie były takie sobie. Ale myślę, że te będą lepsze. Przenosimy się na zębatce. Ojej! Uwaga. Chwila. Zniżę sobie. Ok, chyba już mnie widzicie. Skoczymy. Hop. Załączamy. Skok, skok. Jest, udało się. Przeszliśmy. I tu jest dźwignia. Jak ja nienawidzę tego dźwięku. Nie ukrywam, że oglądałem już filmiki, jak przejść tą grę do końca, żeby nie popełniać takich faili. Ale to tylko dla waszego dobra. Znowu się świat obraca. No ale cóż. Schodzimy, hop. Okej. Nie. No, dobra. Rozwalił się nam chłopak. Jeszcze raz. Okej. Ja zobaczę, czy się dobrze nagrywa. Dobra, jest dobrze. Chodź trochę. I hop. Na razie idzie dobrze. I hop. Jest. Dźwignia. I znowu świat zaczyna się obracać. Skrzyna. Aha! Prawie mnie przygniotło. O, właśnie tak. Hop. A i się zamknęły wrota. Motyl, motyl.
I znowu mamy tego odmóżdżacza. Nie. Trochę trudniej się steruje, jak mamy odmóżdżacza. Idziemy. Jeszcze raz. Musimy znaleźć światło, żeby odwrócić jego bieg. Jest. Skoczył. O, jest światło. No i odwróciliśmy jego bieg. Ale tu była ta dziewczyna. A teraz są jakieś młoty. Zgniatarki. No i o. Hop, skok, dobra. Zgniatarka kolejna. Wskocz, wskocz. Jest do... no właśnie. O, teraz. Hop, o jest. O, i tu są te pożeracze... pożeracze mózgu. O, właśnie. I teraz już mogę chodzić tak jak chcę. Nie, idź dalej, idź. Dobra, jednak idziemy dalej. Chyba pójdziemy tędy. Nie ma sensu się chyba wracać. Biegnij, biegnij, hop. Biegnij, biegnij, hop. Okej. Uwaga, o drabinka. Hop, okej. Tu nic, tam coś jest, no ale jak tam wejść? Nieważne. Przesuwamy dźwignię. Przesuwamy. O! Nie, nie tak. Wchodzimy. Dźwignia. I teraz... stop. Skak. Skok. Skak. Skag. Jak w Borderlands. Hop. I... uwaga... a nie. A, źle skoczyłem. Właściwie... o, znowu. O, okej. Działa wszystko. Co my tu mamy? Dźwignię. Takie coś. To tak. Przesuwamy to. Wskakujemy. A! Jeszcze raz. Przesuwamy. Wskakujemy. Hop. Jest. No, naciskam. Przyjeżdża. Hop. Ale... jasne. Dobra, jeszcze raz. Lecimy. Ale teraz już wiem, co muszę jeszcze zrobić dodatkowo. Musimy ten wózek tu, który się znajduje, przyciągnąć tam pod tą dźwignię, która znajduje się wyżej. O tak. I wracamy. Hop. Przesuwamy. Uwaga. A i... dobra, jeszcze raz rozpuszczać, bo będzie miał za małą moc. Prędkość znaczy się. I... hop. Ok. I uwaga, teraz trzeba dobrze wyczuć. No, już, ok. Jedzie, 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 jedzie. Hop, ok. Mamy to. Biegnij, hop, dźwignia i jedziemy.
Wózek się chyba rozpędza. Co to jest za drabina? O, piła, hop! Jest, udało się. Jesteśmy... Co to za miejsce? O! Prąd. Razi prądem. Teraz będzie sprytniejszy. Cofamy. Okej. Nadamy mu tak trochę pęd. Oj. Jeszcze raz. Wskakujemy, żeby tylko zdążyć. Zdążymy. Hop. Jest, udało się. I znowu świat się zaczął obracać. Ciemno. Nic nie widzę. O, widzę. Jak tam mam wskoczyć? Nie mogę wyjść już stąd. A! Dobra, jeszcze raz. Hop. Nie. Dobra, chyba jeszcze mogę wstać. Wejść tam. A, tu mam wskoczyć. Hop, jest. Udało się. Ach. Zgniotła mnie prawie ta kula, ta co mnie wcześniej zgniotła. O, i jakieś spadło tutaj. Coś? Tu coś jest? Chyba nie. O! 2 na 11, no. Super je znajduję. Super. Dobra, wracamy. Chyba musimy tu podciągnąć tą skrzynkę, bo tam widzę, że na dole też razi prądem. No. O, spadła. O, jeszcze jakaś taśma jest. Chwilę muszę pomyśleć, jak tam zeskoczyć, żeby się nie zabić. Chyba będę musiał coś takiego zrobić. O, skok. O, jest, ok. Idziemy dalej. Co nas tu dalej czeka? Karabiny. O. A ten karabin... Może jeden musi zniszczyć drugi. O tak, to z jednego się już zaczęło dymić. Jedzie. O, nie trafiłem. No chodź tu, karabinie. A, i zniszczony. Lecimy dalej. Ten już sobie z nami nie poradził. Nie doskoczę. Tu są dwie skrzynki.
O, zmienia się grawitacja, jak podniosę. Jak znaczy nacisnę na tą skrzynkę. O, spada, spada. Ach, nic mi nie jest. Co dalej? Co dalej? Podsunąć tę skrzynkę tu. I tam. Tą. Aha, tak. Zrobimy tak, że będzie się zsuwała i po określonym tam czasie przeskakujemy i o właśnie tak. Tu sobie łapiemy skrzynkę. Odsuwamy ją tutaj. Jeszcze tak wskakujemy. I jesteśmy u góry. Zrzuciliśmy drabinę. Telefon do mnie właśnie dzwoni. Ale na razie nie odbieram. Jeszcze raz to zrobimy. Podsuwamy skrzynkę. I... Nie tak, chyba nie. I wskakujemy. Zmienia się grawitacja. Szybko, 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 żeby złapać. Nie udało się. Jeszcze raz podsuwamy. Podsuniemy tę skrzynkę. A teraz pobiegniemy o... Hop. Szybko, szybko. Tak, żeby zdążyć. Zmienia się grawitacja. Nie, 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 nie. Spadło. Ah, God. Oh, God. Jakieś hałasy na dworze. Na polu. Dla tych, co wychodzą na pole. I biegniemy. Chodzimy szybko, szybko, szybko. Zmiana grawitacji. Chyba dobiegnę. Łapiemy. Jest już u nas. Nie, nie. O. Prawie by mnie przygniotło. Przesuwamy ją tu, tak żeby ale nie zahaczyła o krawędź. O, tak mniej więcej. I robimy jeszcze raz to samo. Uciekaj. Hop. Biegniemy. Hop. O, i o to mi właśnie chodziło. Zmiana grawitacji. A nie, zmiana grawitacji. Przepraszam, tu winda jest. O, wjeżdżamy. I ok. Tu jest jakaś skrzynka, a tam jest karabin, widzę. A tu jest kolejny, o, karabin. Chyba tak nie przejdziemy. Tak więc chyba mam pomysł. Skoczymy. O, jak on mnie trafił?
Dobra, jeszcze raz. Tu co mamy? Tu jest zamknięte, tu chyba nie przejdziemy. Dobra, wracamy. Jeszcze raz winda. Skakujemy. Hop. Tu winda w dół. Winda w górę. Hop. I zeskakujemy i mamy skrzynkę. Winda w dół. Wkładamy skrzynkę na windę. Tak, o, do krawędzi. Winda w górę, hop. I wskakujemy. Jest. O, tu trzeba, widziałem, balansować tą skrzynię. O, tak. Włączać i wyłączać grawitację. No, jeszcze trochę. Jeszcze? Nie. No, chodź tu. Czemu ona wraca? No, chodź. No. No, chodź. O. Nie. Jeszcze, no chodź. O, jest. Mamy skrzynię. I sobie ją tutaj zostawimy. Pójdziemy dalej. Jeszcze... O. Nie. Dobra. Tą też tu zostawimy. Albo nie. Weźmiemy ją. Albo w sumie. O, skoczę jest. Udało się. Aha, też się udało. Tutaj zmiana grawitacji. Biegniemy po nasze skrzynki. Musimy wziąć dwie. Pchamy. I musimy tak, żeby ta jedna była na tym, że tak powiem, na tym, co się teraz właśnie rusza, a druga, żeby była przed tym. I wtedy musimy zmienić grawitację. O, tutaj, tak żeby było dobrze. Tutaj też chyba jest dobrze. I zmiana grawitacji. Oj, spadło. Dobra, jeszcze raz musimy spróbować. A w sumie to tak powinno chyba być dobrze. W dół. I teraz... Nie doskoczę. Znowu spadło. Znowu zmiana grawitacji. I to może by tak na krawędź mniej więcej. Tą drugą. Nie. Tu będzie dobrze. A to... Tu. No. Tu gdzieś. I teraz... Zmiana. I znowu nie wyszło. Zmiana grawitacji.
Nie, tak na krawędź. Albo tu. Obojętnie. Nie, nie wiem. I uwaga. I zmiana. Hop, hop, skok i jesteśmy w górę. Schodzimy na dół, tu jakieś choinki po prawej. Tu co jest? Tu jest jakiś duży blok. O. Podnoś się, zmieniliśmy grawitację. A tu jest magnes. I co tu dalej? Wyłączyłem. Hop. Hop. I co tam dalej? Już jestem. I grawitacja. Nie. Biegniemy do magnesu. Włączony. A może by tak... Wyłączmy magnes. Wyłączmy grawitację. Włączmy magnes. I co teraz? I balansujemy tak. O właśnie. I teraz ten po prawej jest na dole, a po prawej jest u góry. I spokojnie chyba możemy to przejść. Zmiana grawitacji. Zmiana. Nie. A, udało się chwycić. Oj. Aha, w locie chyba musimy nacisnąć Ctrl, żeby zmienić chyba. Żeby ten przycisk tu o właśnie tak. Ale muzyka. Oj, spaliłem się. Jeszcze raz. Hop. Hop. Jest. I teraz hop. Chwyć. Spadnij. O, jest. Biegniemy dalej. Hop. Spadłem. Aha. Znowu musimy to przełączyć. Hop. Przełączamy. I mamy pudełko. Ale czas leci. Wrócić. Jest. Zdążyłem wrócić. Jeszcze raz. I tak. Szybko. Jest. Ledwo. Hop. I teraz tu. Znowu mamy karabin. I teraz się chyba cały czas zmienia. O, karabin. Jak to zrobić? O, tak.
Powrót. A, co ja gadam? Co ja mówię? Hop. Zmiana grawitacji. Teraz tu. Tak. Okej, mamy to. Hop. Aj, zabiło mnie. Rozwalona głowa. Jeszcze raz zmiana. Jak to przejść? Tak. Zmiana. Biegnij, biegnij, biegnij. Zdążej. Jest. Chyba jest. Okej. No i znowu piła. Po co ja to mówiłem? Może jakbym tego nie powiedział, to bym nie wpadł. O. I jest dobrze. Jest dobrze, ludzie. Jest dobrze. Zmiana. Kolejna piła. Jeszcze raz. I tu jest ten przełącznik. Oj, nie nacisnąłem. Teraz nacisnąłem. Tempo się zwolniło. O, rozbiliśmy jakąś szybę. Na razie nic nie mogę robić. Ale coś czuję, że to już koniec gry. Coś tak mi się wydaje. I co, on uderzy w ziemię teraz? Jest cisza ogólnie. Dobra, jest cisza. I nasz bohater upadł. Nie żyje? Czy żyje? Nie żyje, czy żyje? Żyje, czy nie żyje, czy co? Nie mogę chodzić. Nic się nie dzieje. O, otworzył oczy. Wstaję, ale na razie nie mogę nim ruszać. Wstał. O, teraz mogę już nim chodzić. Idziemy tam. Czyli to jeszcze nie koniec gry. O, dziewczynka. Nie mogę dalej iść. Sam podchodzi. O. I co? O. Czyli to jednak był koniec. Tak więc dziękuję tam twórcom, tym, którzy są na ekranie. I dziękuję też Wam, jeśli patrzyliście na tę serię. To jest pierwsza zakończona seria na tym kanale. Niedługo powinny pojawić się następne. Wezmę udział w następnej serii. I to by było na tyle.
Ja się z Wami żegnam. Na razie.